Monsieur le Président, Dr. Biden, Madame la Vice-présidente, Monsieur Emhoff, chers Américains et cher monde. Le jour venu, nous nous demandons où nous pouvons trouver la lumière dans cette ombre sans fin. La perte que nous portons, une mer que nous devons patauger. Nous avons creusé le ventre de la bête. Nous avons appris que le calme n'est pas toujours la paix. Dans les normes et les notions de ce qui est juste n'est pas toujours la justice. Et pourtant, avant même de nous rendre compte, le jour se lève, d'une manière ou d'une autre, nous le réalisons. D'une manière ou d'une autre, nous avons survécu et nous avons été témoins d'une nation qui n'est pas brisée, mais simplement inachevée. Nous, les successeurs d'un pays où de l'époque, une jeune fille noire, maigre, descendante d'esclaves, est élevée par une mère célibataire, peut rêver de devenir présidente et se retrouver à réciter pour un président. Et oui, nous sommes loin d'être polis, loin d'être parfaits, mais cela ne veut pas dire que nous nous efforçons de former une union parfaite. Nous nous efforçons de forger une union avec détermination. Composer un pays engagé dans toutes les couleurs, cultures, caractères et conditions de l'homme. Ainsi, nous levons le regard non pas sur ce qui se trouve entre nous, mais ce qui se trouve devant nous. Nous comblons le fossé parce que nous savons que pour mettre notre avenir en avant, nous devons d'abord mettre nos différences de côté. Nous déposons les armes pour pouvoir tendre les bras les uns aux autres. Nous cherchons le mal pour personne et l'harmonie pour tous. Que le monde entier, si rien d'autre ne dit, sache que c'est vrai que nous, même si nous faisons le deuil, nous avons grandi. Que même si nous avons souffert, nous avons espéré. Que même si nous étions fatigués, nous avons essayé, que nous serons à jamais liés et victorieux. Non pas parce que nous ne connaîtrons plus jamais la défaite, mais parce que nous ne sèmerons plus jamais la division. La Bible nous dit d'envisager que chacun s'assoie sous sa propre vigne et son propre figuier et que personne ne lui fera peur. Que même si nous avons fait notre deuil, nous avons grandi. Si nous voulons être à la hauteur de notre époque, que la victoire ne se trouve pas dans la lame, mais dans tous les ponts que nous avons construits. C'est la promesse d'abattre la colline que nous gravissons. Si nous osons, c'est parce qu'être américain est plus qu'une fierté dont nous héritons. Nous avons vu les forces qui auraient brisé notre nation plutôt que de la partager, qui auraient détruit notre pays si cela signifiait retarder la démocratie. Et cet effort a failli réussir, mais si la démocratie peut être périodiquement retardée, elle ne peut jamais être définitivement défaite dans cette vérité. Dans cette foi, nous avons confiance car nous savons les yeux tournés vers l'avenir, l'histoire a ses yeux sur nous. C'est l'heure de la juste rédemption. Nous la craignons à ses débuts. Nous ne nous sentirons pas prêts à être les héritiers d'une heure aussi terrifiante, mais en elle, nous avons trouvé le pouvoir d'écrire un nouveau chapitre, de nous offrir l'espoir et le rire. Alors, une fois que nous nous ont demandé comment nous pourrions l'emporter sur cette catastrophe, maintenant nous affirmons comment la catastrophe pourrait l'emporter sur nous. Nous ne reviendrons pas à ce qui était, mais nous nous dirigerons vers ce qui sera un pays meurtri. Mais avec toute la bienveillance voulue, mais avec audace, férocité et liberté. Nous ne nous retournerons pas, nous ne serons pas interrompus par des intimidations, car nous savons que notre inaction et notre inertie seront l'héritage de la prochaine génération. Nos mixeurs deviendront leur fardeau, mais une chose est sûre. Si nous fusionnons la miséricorde avec la force et la force avec le droit, alors l'amour deviendra notre héritage et changera le droit de naissance de nos enfants. Laissons donc derrière nous un pays meilleur qu'un autre, car il y a toujours la lumière si seulement nous étions assez courageux pour la voir. Nous étions abandonnés à chaque souffle, mon cœur de bronze abattait la chamade.
Nous nous élèverons des collines dorées de l'Ouest. Nous lèverons le vent balayé au Nord-Ouest où nos ancêtres ont réalisé la révolution pour la première fois. Nous nous élèverons du lac lorsque les villes du Midwest des États-Unis. Nous nous élèverons du Sud cuit par le soleil. Nous reconstruirons, réconcilions et récupérons tous les recoins connus d'une nation et chaque recoin appelé notre pays. Nos peuples divers et beaux émergeront, meurtris et beaux. Quand le jour viendra, nous sortirons de l'ombre des flammes et sans peur, les nouveaux ballons de l'aube en la libérant, car il y a toujours eu de la lumière. Si seulement nous étions aussi courageux pour la voir, si seulement nous étions aussi courageux pour l'être.